var að koma til Tyrklands og hérna tók á móti okkur hérna lúðrasveit og fólk í handahlaupum og mér langar til að spyrja þig Skarpin hérna hvernig líst þér á nú á svona Tyrklandi fyrstu sín? Mér finnst það ræðilegt. Ég búin að heyra að þessi búin að taka djós og afi og setja það í át og ég að fara að hleypa rafmagn á það. Já, það rafið það. Hérna, eigum við ekki að finna eitthvað Tyrkja hérna á þessu, hérna, þessu flugvelli til að tala við? Hérna, Hérna, hérna einn. Yes, hello. We are coming from Iceland. Do you know where Iceland is from? Fuck with you. Nakkar og vingar, þetta rosa. Hef ég annað með þetta, þetta bara... Like old style, you know what I mean? Old style, you know, not something... Jæja, Böðvar, nú erum við komin hérna í salinn og strákarnir eru að finna sér vel sig, það allt og ný. Heldur það gæti verið litirnir hérna inni? Ég meina, litirn náttúrulega grænt, þú veist, þetta svipaðast litirinn minn, þannig að hérna, ef þið geti ekki þrifist í svona umhverju skilur, geti ekki þrifist neins staðar. Horfum bara á hana salinn, þetta bara frábært design, algjör grifja. Heldur það sé kannski komin tími til þess að KR fari í 21. öldin og skipti út svört og hvítu fyrir hérna grænt og appelsínu gull? Nei, þú mér ekki fara alveg svona langt sko. Eins og Ingiþór benti svo réttilega á hana í lýsingunum daginn að þeir eru komin á öllin, þetta verður eins og vera í borgarleikur svona ávaxtakörunni. En hérna, það skulum ekki vera að snerta hérna vikum að töga að verða litur á KR. Þeir verða alltaf svartur og hvítu, það er bara þannig.
Já, Kolbrún, hvernig líst þér á liðið svona, hvernig að start svona sjúkraþjálfarlega séð? Þeir eru mjög góð standið sko. Það bara allir bara mjög góðir. Engin nýmeiðsli og engin hætt á neinu, þannig að ég minnst þetta bara lítur mjög vel. Það tvennt sem við viljum fá að vita. Fyrsta lega, af hverju þú ekki að spila þetta eitthvað? Skil það ekki. Áttum ekki á því. Ég held að það endur sko að stefna á þjálfurum. Takk ekki eldri leikmenn í liðið með reynslu. Skil það ekki. Öðru lagi, hvað tískugresan sem þú fæst þér í dag? Þetta var ekki, ég var ekki til fyrirmyndar. Sérðu það hann? Það svo fáið. Before the first game, I told you that we'll be more under control because this is a road game and we didn't have any idea except the statistics, of course, what kind of our team is now. We didn't have to prepare our team specifically for this game because, you know, 2 days before we played against one of the best EuroLeague teams in Turkey. But we'll try to rest well, we'll try to analyze the first game better, and we'll try to play more fluently today. We noticed in the warm-up that Harvey was looked a little bit injured. Is it serious? He's not injured, but he's tired. His legs are really tired because we played a very tough game, and there was not much time to give them to rest. He's just tired, not injured. Hvað fáum við að sjá frá liðin í kvöld, ólíkt því sem að var heima? Við náttúrulega bara fáum að sjá lið sem ætlar að gera sitt besta og hafa gaman að þessu og vera búin að fínbúsa ákveðna hluti hennar frá því síðast. En við veitum að náttúrulega þetta verður erfitt en það er allt hægt í þessu. Er eitthvað hérna svona leynitrygg sem ætlar að setja á Tyrkina? Nei, ég get nú ekki kallað það leynitrygg en hérna það eru svona ákveðnar áherslur sem við ætlum að reyna að framkvæma. Eins og hvað? En þú sér það á eftir. Hvað er málið? Mokkasjónur. Það er eins og kemur mér viðmandið. Mokkasjónur. Það er bara verið. Það er bara að passa að Axel hafa hvað að gera. Það er Axel að gera. Fixirinn er að rekta hættuna. Hey, how are you my friend? Okay, I need to go to a hotel to find shoes for player. He forgot. How's the floor? Are we going to expect some dunks tomorrow? Yeah, I'm feeling pretty good out here in Turkey. Floor's got a little bounce, so I'm going to try to give you guys something tomorrow, for sure. Fyrir ég teki eftir því að hringurinn virðist verið að stóra atlasaði fyrir því hérna að hinga til. Já. Ætlar að negla þessi í kvöld? Já, því er ekkert annað. Þetta verður stuðið og maður verður að sitja allt ofan í ef við ætlum að vinna. Já, þú ert ekki kominn til Tyrkland til þess að væla eins og okkur slasaða köttur? Nei, við ætlum ekki að vera ykkur aumingjar. Það þýðir ekkert að vera ykkur aumingjar hérna, þá verður bara að pakka það saman. Dæknir í bakaríði. Nei, Axel, heyrðu, þú tókst hérna helmingin af liðinu í hérna sértúr hérna fyrir í dag. Hérna, ertu með tengslum um allt Tyrklandi? Ég er maðurinn í Tyrklandi, það er bara svo leys. Are we gonna play a fast basketball or are you gonna try to set it up? No, we're getting it up and down the floor as quick as we can. That's how we like to play, so we're gonna get that ball up and down the floor. So, are you ready for the game tonight? It's okay?
Not far. Are we going to see you shoot a lot of three-pointers or are you going to drive to the basket? I will shoot a lot of three-points. What about some dirty tricks? Some dirty tricks, just going to be physical with them. I don't want to try anything too crazy out here in Turkey. I might get spit on or something, so I got to be careful with that. Look, don't worry about it. I'll take care of you. All right, I feel a lot safe. Maybe I'll give him one of these tomorrow. Hvað, 17 stuðum undir í hálfleik, 30 stuðum undir í hálfleik? Já. Búin að spila eins og vængbrotnir smáfuglar? Já, við heitum ekki skoti og sérðu bara munið varnarlega. Þeir eru að hérna, henda inn mönnum inn og út. Allir sko, leggja sér eða sko, vörninn, það er bara nummer 1 í þessi bannvilli. Við erum eftir á móti, við erum ekki að spila inn á vörn. Þeir eru búin að fá gal opið skot, trekk, svo kafla þarna í fyrir hálfleik. Það voru við með opið skot en gáan, þannig að þú veist, þetta getur verið enn verra núna og ég er mjög sektur. Já, hvað hérna, svo dæmingjarn sem var lýsandi kannski þegar að Joshua Hell fær hérna ræðaflöpi og leggur boltan ofan í svo minniboltastrákur í staðan fyrir að... Já, ég meina, ég get ekki sagt annað en ég sé bara mjög ósáttur með það að atvinnumaðurinn minni liðinni get ekki hamrað boltan ofan í á útivelli í Evrópukeppni. Það er engin á að horfa að hérna sniðskot, þú veist, ég get gert það og þú á æfingu skilur. Ég vil bara sjá menn hamra boltan honni, bara make a statement.
Ertu ánægður með framistu leikmanna? Ég kannski ekki í skýjónum en hérna ég ekki deynt eitt svona eitthvað sérstaklega ósáttum með einhverjum ég ást allir leggja sér þvílít fram þetta gekk ekki á öllum þessum köflum sem þú vilja hafa í lagi en hérna en menn svona sýndu að við hættum aldrei og þó að sé búið aðeins að lemja okkur í gólfið þá stíga menn upp og halda áfram og spila þess að 40 mínútur bara eins og menn bara mögulega gátu Ok, you came in today hit a 3-pointer and then got a 4-point play do you think we would have beaten them if we got an extra period? Yeah, we had late finish, I think, and like we play in last minutes, we're supposed to play all game, but now it's late. Hvernig að takast á því svona ruma í hérna, tilkynnska rumar hana, hvað heldur að segja, 22? Það alveg 22 og 150 kíló, þetta eins og takast á því sjaka eitthvað, þetta ekki smá. Hann var eins og kjúklingur í höndunum aðeim. Nú hvað? Hérna, eitthvað sem þú vilt segja heim? Þegar ég sakni bara litla stráksi mís og hérna margandar, ég ætla að skila því heim. Þetta það sé ágætt skilabóð sem ég var eignast hérna fyrir það næstu í mánuði síðan. Það verður mánuða gamall núna fínt daginn, þannig að við höldum bammala þá. Segir risinn með stóra hjartað.